Suwa Mallulla Maqayllamanta llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna paniykuna kayna chaykamuchkanchik riki Rimariyninchik nisqan programanchikwan lunes a viernes informativo rimariyninchik riki wawqillaykuna paniykuna llapa llaqtanchikmanta kayna Perú suyunchikmanta nivel región suyunchikmanta llapa willakuykunata qhiparikuykuspa riki chaykamullachkanchik rimariyninchik informativo regional riki ña chaykaramuña wawqillaykuna paniykuna a través de redes sociales, plataformas digitales, frecuencia 100.5 Radio Agricultura Vinchos y frecuencia 89.7 Radio Agricultura de, ¿cómo le llamamos? Frecuencia 100.5 Radio Agricultura Ramos y frecuencia 87.7 Radio Agricultura de Vinchos. Ah, bien, este Rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa hinaspataq riki horanchikpas ña kachkanña rika 8 8 de la noche horapas apurawllamanma paqariykullachkan punchawpipas kachkanchik chunka punchaw septiembre killa chunka punchawña y kay semanataqa chawpi killaykaramunqaña y huknin semanakunataqa ripukuchkanqaña septiembre killapas chaynaqa parapas kaqaya muyukachamuchkan muyukachamuchkan ojalá chaykamullanman riki tarpukuyninchik sumaqllataña puririykunanpaq ojalaya kawsayninchik rurullanman mikunanchikpaq riki upyananchikpaq aunque kay atiysapakuna manchachiwachkanchik riki riki kay yarqay hamukuchkan nispanku sí pues yarqaykuna riki hamuchkanman pero más que nada hatun llaqtakunapi hatun llaqtakunapi ñuqanchik kay chakra lawpiqa principalmente kay ñuqanchik lawpiqa mikuy manam pisillachkanchu taytanchikpa munakuyninman hina más bien mi suficiente kapuwachkanchik más bien yariki taqisunchik ama yariki aprovechayllapichu risunchik más bien taqikusunchik hinaspanchik riki chay muchuy punchawkuna riki mikunanchikpaq listollaña kanqa taqikuptinchikqa wawqillaykuna pallaykuna. Bien, este wawqillaykuna pallaykuna ña riki haymi chinchata riki aviaykullankuña wakin periodistakunapas llakisqa kachkanku porque mana sumaqtachu taqwichakuykunku chay certificado de funcionnin tarikuq wawqillaykuna pallaykuna porque mana yachakunchu en realidadqa imawan wañukusqanta. Doctor riki doctor machuchaña riki certificachota quykapuway kaywan wakwan wañukusqanta seguramente qullqita pagaykuptin aya nispa riki quykurqa y chay quykullasqanwan pampakurun. Mana ni fiscaliapas munanchu investigayta, mana riki prácticamente chiqapchayta munankuchu, mana. Y justamente chaymanta rimachkasunchik mana haymi chinchamantachu sino huk periodistakunamantaña riki Pero punta qallariypiqa kay willakuykuna riki kaylawmanta waklawmanta chaykamullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay llakikuy riki chayamun kay Minascucho Chiara lawmanta chaypi riki huk mozo riki rira riki motuchanwan riki motocross iskay riki compañannintin chaqay riki wawqillaykuna pallaykuna moton wichiykun hinaptin wañukullan compañaqninñataq kirisqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Paymi riki kasqa 26 watayuq Yan Quispe Bautista, Yan Quispe Bautista. Paymi wañukullan wawqillaykuna pallaykuna. Amiguñataqsi hospitalpi kachkan grave. Pay riki richkarqa kay Pampa Cangallonta, kay Minas Cuchunta riki Chiara lawpi y chaypi justamente kay wañukuy hayparullan. Ari motopiqa chaynama wichispaqa wichin wañuyniyuqpaq riki porque mana riki kay wakin carrokuna hinachu alayrichalla motoqa riki pero hawkam purichakunku hawkam purichakunku motopi riki uf hayka riqsisqaykunataq motollawan kaywan waklawan corrikachachkanku mana imapas pasanchu. Pero kay wiraquchata Yan Quispe Bautistata riki aw kay llaki hapirullan principalmente ayllukunata ayllukuna riki llakisqa kachkanku riki wañukuqqa wañukunña ripukuqqa ripukunña riki wawqillaykuna pallaykuna nakunamiki quedaqkunamiki llakipiqa. Kay willakuypas riki millay mama chayarimun riki llakiypaq kay minas kuchumanta. Mar rimari wawqillaykuna pallaykuna mar rimari chaynallataq riki allinta ruran kay empresakunata wawqillaykuna pallaykuna empresa Espinosa suspendiykusqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna kimsa killa kimsa killa mana purinqachu kay empresa Espinosa así que Espinosapi llamkaqkuna chofer ayudantes terramosos chayñataq riki maylaw llaqtakunamanña viajan kay Espinosa seguramente huk law llaqtakunamanpas riki ay Ayacuchopi tanto Limapi chay boleta rantikuqkuna o boleto rantikuqkuna samanqaku riki vacaciones forzadas por 90 días. Imaynanpi hayninpamiki wawqillaykuna paykuna mana chayta willamurqaykichikchu pero ichaqa seguramente yacharqankichik wakiq programakunapi riki willakamurqaku. Kay wiraquchakunamiki Limamanta hamusqaku kay Huamangaman sinka machasqa hinaspa hasta kay chaykamchik kay grifo Ayacucho kay kay Huamangapiña riki ay incluso accidentekunata ruwasqa riki chukasqa. Chukasqa hinaptin chayta incluso filmaykunku riki qhariqa riki manam ñuqaqa upyanichu manam kunallan puñusqaymanta hatarimuni chaqay machasqa kachkanki machasqa kachkanki nispan riki ñuqaqa apamuranichu kay paymi apamurqa nispan riki chay sutilla kachkan videokunapas. Y chayta riki wawqillaykuna pallaykuna hapiykullan riki transportes y hinaspa riki kay suspendikun kay empresata. Me parece bien chaynapi wakin empresakunapi kay imprudentes conductores nisunchik ama kayna carrokunata riki machasqa apakachanankupaq. Empresata suspendiykunku kimsa killa 90 días nisqa 90 días redondos manamchu kimsa killa kimsa killa exactamente nispaqa pero kimsa killa nini porque huk killamiki kimsa chunka punchawniyuq riki iskay killaqa suqta punchaw pero kay nisqa 90 días exacto riki. Y chay choferkunatañataq chay iskay choferta kimsa wata suspendiyku. Chay chay iskay choferkuna piloto y copiloto mana carrota apapakuyta atinqakuñachu. Ya tenían que meterse a otra chamba pues, ¿no? Kimsa watantiqa pima aguantaronqa siempre llamkapachakunanchik imapipas rikaw. Ni taxista, porque está suspendido pues. ¿No? Ni taxista. Chaywan sutin riki imprudencia, chaypa sutin riki negligencia, chaypa sutin riki falta de criterio. Paykunaqa riki sin inama chayna upiaq runaqa riki upiasqa carrota apamusqaku antes ya mana accidente karurqachu wawqillaykuna palaykuna. Mana accidente karurqachu. Pero ichaqa chocasqaku, chocasqaku, chay chocaqninmiki chocaramuwankim nispa riki quejakurunpa riki hinaptin suspendisqa kachkanku riki. Bueno, sutinpas churasqa kachkan. Riqsiykusunchik sutintapas. Paykunam kasqa riki Franklin Linares y Edwin Rodríguez. Paykunata riki kamaslla chay denuncia kaptin policía intervenispan dosaje etílico nisqanta ruwaykullan chaypi riki lluqsirun positivo. Incluso paykuna chay ratolla riki multasqa karqaku con medio UIT y suspensión de licencia de conducir por 3 años. Chay ratolla licenciankutaqa suspendiykurqa. Pero riki mana chayllachu. Imaynanpitaq chay Limamanta chay empresa kachaykamurqa kay wiraquchakunata? Machasqa kaptinqa kachkanchik huk carrokuna y chay carropi riki mandaykamun karqa pasajerokunataqa riki aw. Utaq riki ya machasqa kachkanku kay choferkuna ya este huk chofer ya riki aparuchun carrota. Chay wiraquchakunaqa viajachunpas pero ya puñukustin, puñukustin richunku y chaynapi riki mana imas pasakunapaq riki aw. Y claro, por esa negligencia, chay negligencia kasqanrayku sancionaykuchkanku, suspendiykuchkanku riki kimsa killantin riki kay empresata. Bien, mas ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi chaynallataq riki kaytaqa narunchikñam aw kaytaqa willakurunchikñam kaqlla churaykamullasqani mamallay mama kuti kutirispa chayllata. Bien, ña kaytaqa riki willakurunchikña riki aw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chayllata riki paqarinpaq qayasqa karqa lliw llaqta runa paro ruwananchikpaq. Aw hayninpa nirqaykichik riki paropaqmi qayachichkanku nispa. Y mana kanqachu paro wawqillaykuna pallaykuna paqarinqa. Así que tranquilo purichakuychik, illakuychik, ama preocupakuspa. Mana kanqachu paro. Paqarinqa normal ima actividadpas purichakuypas, paseakuypas, illakuypas, llamk'apas imapas normal paqarin punchawqa kanqa. ¿Ya? Pim ruwanan karqa parota Frente de Defensa del Pueblo de Ayacucho, mas riqsisqa como FREDEPA. Imarayku yachasqanchik hina riki kay INEI nisqan kay chakranchiktaya wak INIA mana INEIchu, INIA sutintapas tikrachkan INEIwanña. Chay kaqkamallataqmi kaq INIA. INIA riki kay Ministerio de Agricultura riki centro experimental kanan bajo. Chayta riki kay regalaykun kay INIAkuna allpanchikta kay falsos agricultores productores kay mana allin runakuna, porque mana allin nichkani, porque prácticamente allin runakuna kaspakuchuy chayta ruwachkanmanku riki terminonpi imatapas ruwanmanku. Entonces ya chayta riki chay allpata kaqlla kutiykachin chay reversión ninchik chay kutiykachinankupaq paro kanan karqa paqarin. Pero ichaqa ña suspendiykunkuña nin porque actatas ruraykunku presidencia y consejo ministroswan. Mama Boluarte mana paro kananta munanchu porque posiblemente paro kaptin hasta como huk lawkunapi kañachkanku, huk law llaqtakunapi mana kay Perúpichu, hasta congresotapas, palaciotapas, hasta ministrokunatapas, congresistakunatapas lliw kañaykunku wawqillayku wasinkutapas huk law llaqtakunapi, wak Indonesia nisqanpi, wak Nepal nisqanpi, chaymantam kay hamuq sabadota rimasunchik. Entonces chaypi kañaykarinku rikaw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chay kañanakuy ama kananpaq manchakuchkan gobierno, kunallan chaymantapas rimarisunchik. Pero kay partita tukuykusunchik, hinaptinriki ya Consejo Ministros ruegakaramun riki. Frente Defensa amaya paroychikchu chayta allichaykusunchik nispa riki nimuchkan. Chaynapa amaña kay protesta kananpaq. Imaynanpi porque kaypi rimaytaña munachkanku, por ejemplo, imata reubicación de aeropuerto, reubicación de cuartel y reubicación de penal de Anamilla. Chaykunatawanñas parlanqaku kay INIAtawan. Incluso reubicación de INIA posiblemente. Sichum inyata apanqaku huk allin allpaman, yakuyuqman, luzniyuqman, kachkanña, allpanqa nichkankumika, aw? Pero mana ni yakunpas kanchu, luzninpas kanchu. Mientras kay napiñataqmi kay Kananbajopiñataqmi yakun kan, riki, aw? Paykunapa yaku propio kan, sequíayuq desde puntamanta. Entonces tukuy chaykunatawan qawarinqaku, cuartel, aeropuerto, penal Yanamilla y terrenos de Inia. Chay llapantaña parlarusunchik nispas kay Consejo de Ministros wawqillaykuna pallaykuna desde Presidencia Consejo de Ministros ruegakaramun Frente Defensata. O sea, hukkunatawanña chaqruramun. A propósitoña chayta ruramuchkanku, A propósitoñachu. A propósitoñachu chaytaqa ruramuchkanku demoranankupaq porque son varios temas, pues, ¿no? Allinmi huk partemanta kay llapanmanta rimay, pero cada uno miki diferente wawqillaykuna pallaykuna. Hablando de cuartel, ¿no? Cuarteltaqa como ña chawpipiña hinaptinqa chay chay campoman aparunmankum como son soldaditos, no hay problema, pues, ¿no? Hinaptinqa riki waka localqa servikunmanña huk institucionkuna ruwanapaq riki, aw? Como es parte del Estado, Estado riki hina Estado destinaykunman riki, aw, a otras oficinas, aw? Y soldadochanchikkunaqa riki huk campochapiña riki, aw, balallatapas tuqyachikunmanku riki mana manchakuspa riki. Puntataqa wak chukniqmi kakura wak aeropuerto waklaninkunapi riki, aw? Chay Yanamilla nisqanpi riki, aw, penal Yanamilla. Chaypi riki chunniqpi riki baleakurqaku chaypi chay terruku tiempopipas chaypi riki ami amiyta riki pukrucha kasqanrayku wañuchispan pampakurqaku. Chayllapi karqa hornonkupas chayllapi aw kañaykarispanku, uf. Entonces, este es ese tema del cuartel, bueno, es otro tema, pues, ¿no? Ahora, tema de aeropuerto, aeropuertotaq ña rimanchikña wawqillaykuna sasam kachkan, mayman apasun aeropuerto. Está un poco complicado. A ver, no ñuqa qhawachkarqani Vinchosta, Vinchosman apakuswanchik, Vinchosqa riki kachkanraq alton lawkuna pampachakuna kachkanraqmi. Ya, Vinchosman apakuswan porque huk lawkunata qhawani Tambollopi kachkanmi huk qhawaqllaña muhucha, pero sasa, aw, sasa allichanaraq mana riki sumaqchachu. Aw, y bueno, podría ser también. Pero Vinchos eso kachkanraq, aw, muhuchakuna kachkan, fácil trabajaykuylla. Aw. Tema aeropuerto está complicadito, wawqillaykuna, pero aeropuerto tami qhariyaruyta munachkanku hinaspa chaypi riki huk localkunataña ruwayta munachkan, nichkanchik rikaw, desde kay actual alcalde de Andrés Avelino Cáceres Dorregaray nichkan rikaw, aeropuerto ripuchun maymanpas hinatin wakpi ruwakusaqku moderno institución educativa, a colegiontin, escuelantin, inicialnintin nichkan, aw. Chaypitaq kanqa moderno mercado nichkan, aw. Chaypitaq kan huk parque, parque recreacional kanqa nichkan, aw. Y chaypitaq ruwachaykusaqkutaq kay na municipio wasiykutapas chaypi riki, aw, porque mana kanchu riki, como qipa municipio rikuriqña, riki mana kanchu allin terrenollanpas riki, aw. Entonces chaypi ruwakuykusaqku localniyku, chay tawapaq munapayachkanku riki, aw. Despacito, claro, sichum penaltawan anchurichinqaku, suficiente kakunqa riki, aw, ima institucionkuna ruwanapaqpas riki, wawqillaykuna pallaykuna. Incluso acá kunan cuartelta qhawarinmanku, por ejemplo, complejos habitacionales riki, aw, hina cuartelpi kaqkunapaq riki, aw. Bueno, son temas que se puede hacer. Ahora, reubicación del penal Yanamilla, eso sí está wawqillaykuna pallaykuna complicadito. Aw, porque chayta qhawarinanku suma sumaqta mayman apanankupaq riki, igual que el aeropuerto riki, aw. Aeropuertopas sasa apaykachik mana facillachu riki Cuartel, cuartel apaymi eso facilla kachkan. Y kay penal Yanamilla manamiki huklaw comunidadkuna o distritokuna nisunchik Tambillos, Tambillollapaña kachkan allpanqa riki waklawpi aw. Paykuna manamiki munanqakuchu allinmi ruwakuruychik naykichikta penalnikichikta carcelnikichikta nispa manam munanqakuchu porque chaypi presokuna kachkan a veces delincuentekuna riki aw chay ayllunku riq watukuq riki aw chaqwatapas ruwanmanku complicadito es pues wawqillaykuna pallaykuna manam pipas munanchu ari allpaypi ruwakuri chay cuartelniykita mana cuartelmanta nichkanchik kay penalniykita ni o carcelniykita. ¿Quién va a querer? Limapipas huklawpipas munankuchu chaymi imaynanpi ruwarqaku kay Yanamillapi kay nata kay carcelta porque pampamiki karqa chunniq pampa. Kunanqariki chawpiyarunñam wawqillaykuna chawpi llaqta ukuñam rikurikurun chaymi riki chaymi riki. Ahora, caso de INIA chayqa riki, oh, bueno, es posible, ¿no? Huklawpi sichum INIAman quykunqaku mas machullay machu allpata chaypi llapachallan chay experimento ruwanankupaq localnintapas ruwaykachipunqa. Hina hina sacha pampallapipas, oh, pues sea pues más grande que actual, ¿no? Pero kachunya lliw completo riki yakunta, luzninta lliwta churaykachipuchun y chaypi riki experimentakunqaku. Chaypi vacankupas imankupas kakunqa riki aunque sea elefantetapas uywanqakuchik último horaqa. Cualquier cosa, pues entonces kay uywata, pero igual wawqillaykuna, no, para mercado no puede. Y mercado productores está de paso no pe wawqillaykuna pallaykuna kachkan chayqa yaw. Kachkan huk institucionkuna kay lliw llaqta sirviwananchikpaq ruwanapaq hay falta, falta locales. Por ejemplo, local de Poder Judicial, Poder Judicial se me dice esto, parquepi huntaña kichkiña, wakpi kanman riki Poder Judicial, campopi. Hatun local traygachin, hatun hatunta riki, un ciudad tipo ciudad kay tipo unch riki, por bloques riki kaypim kanqa parte civil, kaypim kanqa parte penal, ¿por qué no? Por ejemplo, imapaq faltachkan centros de investigación, ¿no? Laboratorios. ¿No? Entonces, chaykunapaq faltachkan riki, ari kay waklawta quykunña riki hospitalpaq riki, está bien, hospitalqa servikuchkanma, manam hospitaltaqa riki manam allinchu ninchikchu riki, ¿está? Pero mercado no puede, wawqillaykuna, y todavía con testaferros. ¿Ya? Pero kayta chaqa nichkani riki, seguramente wawqillaykuna pallaykuna tumpata riki demoranankupaq hasta mienta riki municipal provincial van posicionaruspaqa manaña lluqsiyta munanqañachu riki. Kaypi nichkan riki acta suscrita entre la Secretaría de Gestión Social y Diálogo de la PCM y Fredepa. Paykuna nichkan riki chaypi qhawaykullasunchik kay llapanta desarrollo agropecuario, conectividad vial. Ahí está hablando de conectividad, chaqa internet funcionananpaq chay chaykunapaq faltachkan, se puede también instalar un tremendo laboratorio de internet chaypi riki kunan ari kay kachkanman kay Huamanga napi riki, antiguo Entel chaypi riki, pero necesita otros espacios también pues. Chay kichki kichki riki imaynaña kakuchkanpas, satelital, todo es conectividad, chaykuna falta. Oy, localkunamanta necesitaspaqa, uf, necesitamos wawqillaykuna pallaykuna. Industrias, aunque industriapaqa manaña allpanñachu kay niyaqa. Chaypaqqa hatun allpatañam necesitaykuna kay maypipas chaypi riki hatun local industrial kanan riki. Chayñata nichkan riki, conectividad vial, reordenamiento urbano, riego, abastecimiento de agua, Seguridad ciudadana, mejora de amalla imam llapachanmantas chaypi parlanqaku, acceso a la justicia, acceso a la defensa, soberanía alimentaria, etcétera, etcétera, mamallay mama. Kaywanqa allinmi, allinmi, todo tema completo allinmi. Pero kaywanqa Freddy pataqa riki sunsuyaykachimurakun, ah, esto, vamos a hablar. Así que dejen su paro. Hinaspa riki mana quizás kay INEAta solucionanqakuchu, pero wakiqkunata solucionanqa, hinaspa ninqa riki, chaqay solucionamuchkanikum, llapachanmi que manam INEAllachu, entonces amaña paruychikñachu, amaña paruychikñachu. Parota manchakusqa kayta ruramuchkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Justamente kunan kay gobierno kayna rikurikurun, aw kayna ukucha. Ukucha riki suwa-suwacha unquytaqa apamunraqtaq. Aw, pikita, pistita, imakunatapas, aw. Imanintaq ñuqam kikillay investigakuchkani, investigakuspaymi mana tarillanichu imatapas. Ñuqaqa sanuy, sanuymi, ñuqaqa mana huchayuqmi kakullani nispa kay gobierno kunan niwachkanchik. Ya, bonito. En el tope, wawqillaykuna pallaykuna, en el tope. Kaqaya justamente kay INEAmanta rimaspa kay gobierno nichkan, amaña chay parokunata ruwaychikchu, chay bloqueo carreterakunata ruraychikchu, qayna watakuna hina. Amaña callekunaman lluqsiychikchu, ama chay caos kachunchu. Aytapis chaywan riki kay Freddy Pata riki consuelaramun riki, aw? Porque Freddy justamente movilización rurayta munarqa. Porque chay Freddy Papa ruwasqanpim chay wañuypas karurqa riki kay 7 de diciembre de 2022 watapi. Freddy Pamiki ruwarqa. Entonces, justo chaymanta rimaspa nichka kay Boluarte, amaña paro, no hay por qué salir a las calles a generar caos. Imamaña calleman o sea, kay gobierno mana munanchu paqway reclamananchikta. Imaynanpi, porque chaqa nichkaykichik huk law llaqtakunapim riki kañaykarinku palaciota, kañaykarinku congresota, kañaykarinku presidentenkuta, kañaykarinku hasta ministrunkunapa wasintapas y ministrokunatapas y chay congresistakunatapas wasinkutapas. Aytapis, Indonesia. Pronto chaya kay pasaq semanallapi. Y kay pasaq punchawkunallapi chaqaya Nepal nisqanpi. ¿Ah? Y puntata ñariki pasaron ñariki hayka wataña pasaron. Kimsa, tawa wataña. Kay África lawpipas. ¿Ah? Chaypipas igual kay presidentenkuta qhariyarurqaku wawqillaykuna parowan movilizacionwan. Chaytamiki manchakuchkanqa kay gobiernoqa, manamiki kayqa chiqaptapuni. Riki llaqtata consuelaspachu amaña paruychikchu, no, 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 ahí está, pues está diciendo claro y claro, no hay por qué bloquear carreteras, no hay por qué salir a las calles, imamanta calleman lluqsinkichik protesta, yo soy su mamá, ñuqaqa kaqay mantinchkaykichik. Wawqillaykuna pallaykuna calleman imarasqa imanasqan runa lluqsin. Kay gobiernomiki llaqtata qunqakuruwanchik y leykunatapas chaqaya lliw tikramparamunku en beneficio de los grandes empresarios, en beneficio de los fujimoristas, porque chaqaya leykuna kachkan con leyes nombres propios ninku rikaw, por ejemplo ley Alberto Fujimori, aunque wañunña su papanña chay wiraqucha, pero pay lluqsiykamunanpaq huk leyta ruwaykurqaku. Leywan lluqsimurqa chay Alberto Fujimori. Y kunan chay wañuchiqkuna ama carcelman rinanpaq chaqa huk leyta ruwaykamunku. Y chay ley de amnistía hayka runatataq beneficianqa, llapachallan chay investigasqakunata chay watapi llaqta masinchik wañuchiqkunata beneficianqa. ¿Ah? Leyta ruwaykamunku ley contra Castillo, leyta ruwaykamunku ley contra Vizcarra, leyta ruwaykamunku ley leyta ruwaykamunku ley anti campesino. Pero ni campesino ni cuentatas qukunchikchu ña chaykunaq tikraramun ña kay ley de comunidades campesinaskunatapas disimulawchalla riki aw qiwicharamunkuña lliw. Ley antiforestal chayta cantidad de leyes. Chay mineros informa chaymi chay minerokunapas riki protestakurqa riki aw. Paykuna qillqasqa karqa huk regimpo nisqanpi riki aw huk hatun qillqanapi riki aw. Chaytapas anulaykun hinaspan llapachanta niykurqa ya llapachaykichikmi kankichik informal nispa. Chay mineros artesanales y mineros comunales paykunata desconoceramun. Hinaspa beneficiachkan todo grandes empresariosllata. Entonces kaqaya kay gobierno lliw llaqtata qunqaykuwanchik. Kunan wata presupuestota cortaykaramun llaqtapaq presupuestonta y congresoman apiykachin. Congreso si tiene presupuesto millonario. Manaña imapipas gastayta atinkuñachu. Paykunaqa hasta chay tiyanankutapas allichaykachinku. Quni quni alfombrasqapi tanto oficinankupi tanto chay Palacio Legislativo nisqanpi tiyakunankupaq. Chay Palacio Legislativo totalmente alfombrado, wawqillaykuna pallaykuna. Oficinanku totalmente alfombrado con alfombras persas, con mármoles, con enchapado de oro, plata, imañamachá wiraquchakunaqa yaqa chay puntata chay gamonalkunapa timpunpi hinaraq. Y paykunapa kan kay congresopa wawqillaykuna pallaykuna sus clínica, su clínica privada, atención privada mientras llaqta runaqa kay hospitallanchiktaraq qhawarisunchik, todo caos, llaqtanchikkunata qhawarisunchik, caos. Allin ambulanciallapas kanchu. Policiakunamata rantiytaqa rantirun, pero mana rantin lliwchatachu, sino rantiykunqa jefekunata, jefekunata, chay umakunata. Carronta rantiykapun, carro último modelo, kunan watalla rantiykapun, carro del año. Modernos carros, 4x4, autos, camionetas, hinaspa chay Audikunataraq, especial carrochakunataraq. Chayta quykarin chay jefekunaman. Chaywan rantirun. Pero mana kanchu presupuesto ni wata hamuq watapaqpas no hay presupuesto para salud. Presupuesto cortaykamun para policías, kay seguridad ciudadanapaq. Presupuestota cortaykamun ama paykuna investigasqa kananpaq kay Ministerio Público. Presupuestota cortaykamun kay diferentes áreas. Presupuestota masta cortamunqa seguro a los municipios. Watan watan kay Boluarte yaykuykusqanmanta presupuestota cortaykarachimurqa. Y municipiokuna riki mana chayta llaqtaman willanchu, wakinqa willanku, a veces llaqtapas qunqakurunchik riki, pero cada sapa wata cortamuchik presupuestota menos, menos, menos. Municipio Vincho, no sé, hayka millón menos taña chaskichkan, no siquiera 2 millones o 3 millones menos. Desde Boluarte yaykuykusqanmantaqa. Entonces, recorte presupuestal llaqtapaq, llaqta atendewananchikpaq, instituciones del pueblo, pero presupuesto millonario para el Congreso, presupuesto millonario hasta Palacionpaqpas, presupuesto millonario para sus ministros, pero ministronkunallapaq mana napaqqa kanchu, kay atendewananchikpaq kanchu. Llapa Fuerzas Armadaspaq rikaw, Marinapaq, policiapaq, lliwpaq rik prometiyku rantiykapusayki, ahí está, pues, pal policiapaq lliw rantiykapun carronkunata. Pero armamento no hay, ari hayninpalla armamento quchkarqa, pero nadachata rikaw, nadachata, ahí está armamento. Laqla armamentochakunawansi llamkallanku. Y chay delincuentekunapas chay armataqa, allinchankunataqa utilizapakunku. Hinas chay asaltawanchik, wañuchiwanchik, llaqtata waqachiwanchik wawqillaykuna pallaykuna chay policiakunalla. Hinaspa policiakunapas kay Churcampapi hina tikraykamun, no, operativo antidrogastam ruwaranikuqa, manam asaltochu karaq nispaña. Así está wawqillaykuna pallaykuna. Qaya chay chiqaptapuni riki mana paro ruwanata munanchu justamente porque huk lawkunapi chaqa nichkaykichik. Kay pasaq punchaw chaqa Nepalpi wawqillaykuna pallaykuna kañaykun chay Indonesiapiqa nallata chay congresollata riki kañaykurqa congreso wasillankuta kay Nepalpiñataqmi palaciota chay primer ministro ninku riki en vez de presidente ninankuta riki chay primer ministrota chaqay wañurachinku kañaykuspanku wasinta kañaykapunku ministronkunapatapas kikinkutapas chay legislativo ninku chaykunatapas chayta manchakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Tienen miedo que el pueblo queme como Congreso, queme el Congreso como hicieron en Nepal. Chaymi ama paruychikchu, ama Frente Defensa no hagan paro pues. Ama paronankupaq haqlla kachkanmiki chay problemanku riki ya llapachanta juntaykusunchik huk costalman hinaspa chay hukninta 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 rimakunankukama ya dilatamos tiempo chaykamaqa ñuqanchikpas ripukusunchikña. Y mana chay solución ni kanqapaschu. Y todo queda ahí, pues ya hamuq gobierno imaynatapas solucionakunqa. Chaynatam ruwachkanku wawqillaykuna pallaykuna qamkuna nichkankichik, así que Frente Defensa rikchapakuychik wiraquchakuna rikchapakuychik ama engañachikuychikchu ya. Allinmi paro kanman karqa riki paqarinpaq chay temamanta y otros paros pe para hablar de otros temas. Pero ñamiki ya les enyucó nisunchikña como decía Fujimorista. Ay, ay, ay. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kaqaya Congreso gasta 9.5 millones en seguro médico de lujo. Chaychu mana rabiamanta Congresota kañaykamuswanpas, o sea kay congresistakunapaqa presupuesto millonario hasta unqusqankumanta atendichikunankupaqpas. Imañama kay congresistakunaqa rikurirun wawqillaykuna pallaykuna. Congresistas pues son nuestros empleados como cualquier empleado. Como cualquier empleado de la municipalidad de Socos, de Vinchos, provincia Huamanga, esos son pues. Como los acá en eso como los concejales. Aunque mana concejalwanñachu riqsinchik puntatan concejalwan riqsiqku rikaw. Kunanqariki mana concejal ninatapas munankuñachu. Son señores rugidores. Ah, no, regidores, mallay mama. Pero rugen pues, no hacen nada tampoco, pues, ¿ah? Bueno, regidorkuna chaynachu regidorkuna llaqtanchikkunapi presupuestota kay kaypaq wakpaq nispa lliw munasqankuta ruwakuchkanku. No, wawqillaykuna apenas regidorninchikkunaqa llaqtanchikkunapiq kachkankupas mikupachakuspanku, alcaldeta mikupachakuspa. Chaynami kayta deben kay congresopas wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaynam kay imaynam alcalde, alcalde makinpi imapas rika, chaynallam kayta deben kay presidencia de la república pues wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ellos son nuestros empleados, no son como paykunapa nisqanpi hina, paykuna sutitapas churakun, nosotros somos padres de la patria. Ellos no son padres de la patria, son nuestros empleados. Empleadonchikmi paykunaqa, manam paykuna munasqanku ruwakunanpaqchu. ¿Ah? Atención, o sea, Congresopaq qullqin kakuchkan lliwchapaq y kayta hamuq presidente kitayta munanqa hinaptinqa, claro, hamuq Congreso riki ya presidente seguramente hikutanqa. Ah, punto presidente dinaqa riki dejawaraku tanto millonta imanam cortaykawankichik nispa riki waqachinakunqaku. No, me parece muy mal wawqillaykuna pallaykuna, necesita quemarse este Congreso. Ah, chayñata riki chaynallataq ayta justo kaymantapas rimasun nichkaraykichik rikaw. Rosa María Palacios también es un poco mermelerita, un poco nomás. No esa carta cabal. Ah, igual que Chincha. Al carta cabal riki reconocen a Hildebrand, Hildebrand en su 13. Paymi carta cabal. Mana pipa maypa rantisqan. Pero los demás son mermelero nini imaynam qullqillapaq riki, qullqillapaq llamkapakunku. A veces ñuqatapas niwan mermelero. Yo, a ver, ¿a quién he cobrado wawqillaykuna, al municipio me da un ron, ¿no? Ni me dará, ni voy a pedir tampoco, ¿no? Así que mientras mermelerokuna pagachkan, aquí en Ayacucho sí hay mermeleritos, ¿no? Sí hay también. Bien, entonces, imatataq rimarin kay Rosa María Palacios? Kay tayta Rafael López Aliagamiki, candidato presidencial por Renovación Popular. Ñuqa nichkani candidato nispaña porque payri candidato kanqa, es supuesto candidato o posible candidato, candidato virtual o nominado al candidato, sutitapas churasusunñayá. Paymi riki yanqakunata rimakachachkan. Chay chincha wañukun hinaptin, kaymi chinchaya. Chincha wañukun niptiyqa chay llaqta chinchamantaña bueno piensachkawaqchik ya. Así que mejor más vale aclarar. Chay Jaime Chincha chay periodista wañukun hinaptinmi que kusisqaraq riki, ahí está, chaqa chincha nisqanku wañunña. Chay terrukukunapa periodistan niykama, ya no era pues así. Pero kay Rafael López Aliaga yanqa yanqakunata riman wawqillaykuna. Pero chayna rimaqtama hawka riki, como caso de Acuña, Acuña yanqakunata riman. Pero pima payta critican chay yanqakunata rimaptin. Castillota nisusqa riki chakra maestro kayna wakna hasta ruquchanmantapas, aw. Ruqu churakuykuspa kayna wakna wakna kayna. A veces yanqa yaw así imaynaraq runa kanchik. Por ejemplo, Rafael López Aliaga yanqakunata rimakun, aw. Chay delincuenciamanta imanintaq Rafael López Aliaga chay hinalla presidenteraqsa kayta munan. Drontam rantiykamusunchik, hinaptin chay dronmi riki bajaykamun, suwakuchkaptin bajaykamun hinaspa niykurunqa ri wiraqocha ama suwaychu nispa. Hinalla chay suwa suwanqa hinaptinqa bajaykamuspanmiki chukarunqa hinaptin bomba tuqyarunqa. A veces pues un ima niswantaq es una, disculpando la palabra, es una estupidez. Ni lipa ni chaytaq permitinqachu ni no hay no hay forma chayqa riki guerrallapim chayqa pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Guerra Rusia Ucrania nisqa chay pasakuchkan, ah. Dron rin hinaspam tuqyarun riki chaytas Rafael López Aliaga kay Limapi churayta munan. En la vida se va a implementar, pero llapa runataq llapa allinmi bravo bravo dronwanña Rafael López Aliaga chay delincuentekunata combatenqa. Qué absurdez, wawqillaykuna pallaykuna, eso es yanqakuna, o sea, upa runata hina creechiwanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ah, nichkarqani chay chincha wañukuptin allinmi sopa apan nispa kusikurqa. Kunanñataq nichkan kay natawanña wañuykachiychik kay gorrititawanña nichkan. Ah, gorrititapas wañuykachiysunña nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. O sea kay Rafael López Aliaga munan kay gobiernopa contranpi kay criticaqninkuna, kay Rafael López Aliaga criticaqninkuna, porque mana munankuchu paykuna criticanata, criticaqninkuna wañunanta lliw tukunanta munachkan wawqillay. Y de paso kay Aliaga, Aliaga después de nikichikña pertenece kay catolicismo ukuman, pero es sectario. Católico ukupi kanmi sectakunapas, kanmi que organización, un montón de organizaciones, wawqillaykuna pallaykuna, cada uno ima sutiyuqkunanchik kakunpas, chaymi chay Cipriani ruwakurqa riki huk organizacionninta rikaw. Chayta chinkarachinku. Ahí está, pero los dominicanos, franciscanos, warmikunapipas igual carmelitas, las imakuna suti kakunpas cantidad, los jesuitas, cantidad wawqillaykuna pallaykuna. Y esos son pues sectas. Y kay Aliaga pertenecen chaqa nichkaykichik Opus Dei, es un religioso. Paypaq mana kanchu warmin, mana kanchu churinpas. Ya payqa sapa puncha chikutinta hapikuykuspa wasanpi Padre Nuestrota rezakuspan kikillan azotikun, penitenciata ruran. Religioso, pero mana llaqtan kuyakuq, chiqnillikuq. Chay periodista wañuruptinpas asipayan. Huknin periodistapas kay Rafael López Aliagamanta rimachkan riki aw chay gorrite y wañunanta munachkan. Chaymanta justo Rosa María Palacios nichkan riki aw este Aliaga es no es pro vida nichkan riki aw no es pro vida. Hinallataq presidente kaytaraq munachkan. Chay ley de amnistía chaytapas allinmi ley de amnistía nichkan. Porque chay ley de amnistiata riki imaynanpitaq aprobaykamunku chay wañuchiwaqninchik tayta mamanchik abuelonchikkuna wañuchiq chay policías militareskunata ama carcelman rinanpaq salvanankupaqmi ley de amnistía. Chaqay niykaramunña kay Rafael López Aliaga kaynata riki aw. Hay que cargárselo de una vez. Imaynan chay, hay que cargárselo de una vez. ¿Ah? Si tiene doble sentido, pues wawqillaykuna, hay que matarlo de una vez ninanmi wawqillaykuna pallaykuna. Chay ninanmi. Y chayqa chay gorritiqa terruku runam nispakuna tukuyta insultakun wawqillaykuna pallaykuna. Y chayna runaraq kayta munan presidente. Presidente kananpaq wawqillaykuna pallaykuna puntata riki puntatam chay churaqku riki allin qharikunata kuyakuqta riki aw. Pero a veces lluquyaykunkutaqma como kay Boluarte hina mana llaqta kuyakuqkunapas. Chaymantam niykaramunña riki kay CIP y el IPIS. Imaynam kay López Aliagaqa amenazanqaqa y posiblemente gorrite riki kaykunawan procesota riki ruwaykunqa Aliagata riki allinmi procesanakuchkachunkuya. Imataq chay CIP y IPIS? CIP miki Sociedad Interamericana de Prensa. Chay IPIS-ñataqmiki Instituto de Prensa y Sociedad. Paykuna rechazachkanku riki kay Rafael López Aliaga kay gorrite amenazasqanta. Porque manam facillachu rimay. Por ejemplo, candidato candidato karqa hinaspan imatataq rimarqa? Muerte a Castillo, muerte a Cerrón nispa manachu rimarqa? Entonces, una persona que promueve el asesinato mana runa kuyapayaq chay promoveqtaqa imaynamá vototapas qusunqa, pero chaqaya runankuna yaykurunraq congresoman. Pay pasado yaykurunraqmi como alcalde de Lima, limeñokunata engañaykun potencia mundialtam ruwaykusqa Limata hinaspan kunanqa yanqakunata rimaspan 30 aparamun laqla 30 yanqata hasta callekunatapas iskay cuadrata kimsa cuadrata ruwarun hinaspanqa inaugurachkanña. Hayka inauguracionwancha tukunku calleta kampas. Iskay kimsa calleta ruwarunku inauguración. Kaqlla iskay kimsa calleta ruwarunku inauguración. Hinaspa ya tukurunku riki iskay kimsa watapi porque qallaykusqanmanta chay rurachkanku riki y chayraq achkan. Por ejemplo, hayka kutitanchik inaugurarunkupas kay avenida Prialé nisqanta o autopista Prialé. Autopista mana avenida sino autopista. Chay Huachipamanta hanaymanmi mana kay gobiernowanchu, manam kay ni kay Aliagawanchu, no puntaman chay hamun riki huk proyecto. Igual caso de los trenes. Allimanta riki avanzachkanku, ruwachkanku, hinatin kay Aliaga no sé haykatañach arirunpas. Huk tramota qispirachin, arichkan. Huk tramota qispirachin, arichkan, arichkan. Imapaq chayta ruran? Ay, está cumpliendo, está trabajando ninankupaq ya riki. Prácticamente es porque es un chay chiki chay hasta kay Reino Unidomanta riki chay The Economist nisqan chay periodiconkupas asikamun riki. Es un picaresco, es un candidato presidencial picaresco ninkamurqa riki. Y prácticamente yaqa sunsu warma hinam kayqa. Sunsu warmakuna a veces manachu atisqanta rimachakun imatapas. Anchaynam kay tayta Aliagaqa. Pero chayna runatama churayta munanku presidenteman, imapaq? Imapaq? Porque kayna runakunam fácil manipulay riki wawqillaykuna, Fujimori kayna runata fácil manipulanqa riki. Ya por votos, por taldo, piñakuspaq piña piñallataqma kasqa riki. Piñachakuruspaqa. Ah, ahí está, pues ahora se está peleando con el fujimorismo. Ay, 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 wawqillaykuna. Bien, masta rimarisunchik wawqillaykuna, pallaykuna, masta rimarisunchik Marta Moyano a favor de ley de amnistía. Claro, pues una fujimorista wawqillaykuna, pallaykuna. Ñañanmi susiqa chay wañukuq, aw, wañukuq Moyano, paymi susiqa allin warmi karqa. Llaqta kuyakuq, paypa sutinwanmi kay Marta Moyano rikunan yaykurun hinaspan maqta full defensor del fujimorismo rikurikurun wawqillaykuna, pallaykuna. Ten todo el fujimorismo allin kachkanku riki kay ley de amnistía defensor rikaw. Entonces chayta riki kay Comisión Interamericana nimuchkan manam allinchu, manam anchaynaqa qamkunamanta lluqsikusaqku, lluqsikusaqku nispa chaywanñataq amenazachkanku rikaw. Entonces riqsinanchu wawqillaykuna, pallaykuna kayna runakunata. Ahí está presidente del Congreso igual, presidente del Congreso, actual presidente del Congreso, nichkan riki allinmi chay Corte Interamericana de Derechos Humanosmanta retirakusunchik nispa riki wawqillaykuna, pallaykuna. Chay retirakusunchik nispa ya munasqanchiktaña rurakusunchik nispa aunque ña Corte Interamericana de Derechos Humanospi riki chayta chay ONUpi ña niykaramunkuña. Sichum chayta ruwankichik hinaspaqa qhipamanmi kutichkankichik. Y además es un precedente porque chayta mana cuentata qukunkuchu, llumpayta chico atichu ayparun, llumpayta sunsuyarunku, no sé qué pasa wawqillaykuna, pallaykuna. Porque kay Perumiki firmaykurqa leyes, convenios internacionales nisqanta, mana chullallatachu, hay un montón de leyes, convenios internacionales. Sichum hukta pakinki hinaptinqa wakiqkunapas wawqillaykuna, pallaykuna mana cumplinapaq hinañamiki. Ima garantiawanñataq hukta pakirunki hinaspaqa ninki yo soy cumplidor, no te preocupes. Por ejemplo, esas leyes, convenio ley ninkuchu chay llapa imanchikkunatapas chay concesionwan apakunankupaq. Eso se podía matar en cualquier momento, porque ahí está, nos hemos retirado hasta de Comisión Interamericana de Derechos Humanos, y por qué no matar también esa ley. Esos convenios, esas concesiones, ima concesión kaspapas, concesión minera, concesión hidrocarburo, cualquier concesión igual. Si una ley hemos matado, podemos seguir matando más leyes. Así que, si no hacemos caso a Comisión Interamericana de Derechos Humanos, tampoco, también igual no podemos hacer caso a los demás instancias, no hay ningún problema. OMS-tapas firmaramun mama Boluarte, rikaw, chay plan de pandemia de la OMS. Y entonces, cualquier momento también igual nos retiramos de la OMS también, se puede retirar, ¿no? Así que chayta qallaykuspaqa ya el Perú ya no tiene, ima nisqanta, credibilidad, chay credibilidad nisqantamiki chay yanqachachkanku. Pero eso no les interesa a estos fujimoristas con tal que paykunapa nisqallan cumplisqaq kachun, nada más. Paykuna ninku A, chay A kananta munan. B ninki, ya, paykunaqa chiqnikunkuña. Ese es rojo, terruco, kaynam, waknam, kunanqa mana chayta nin son, ima niña, kunan caviar, ah, caviar. Kunan chay rojokuna yaykurun fujimorismowan, conveniowan hinaspanku kunan atiysapa kakuchkanku hinaspa kunan caviarwanña. Ellos son caviar, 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 caviartaña rimakuchkanku. Imaynanpitaq kunan manaña rojo ninkuñachu, puntataq Castillo Palacio kaptinqa rojo, terruco, comunista nispataq rimakachachkaqku. Pero desde que Cerrón, el Perú Libre conveniota ruwarun hinaspanku kuskaña gobernachkanku y chay horamanta manaña chayta rimankuñachu, kunanqa caviarllaña, caviar, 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 caviarllataña hasta Aliagapas rimakun. ¿Qué les parece, wawqillaykuna paya? ¿Qué les parece? Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaykamalla karqa programanchik, son prácticamente 9:01 de la noche. A ver, noticias de último minuto nisqantaya, les sobre sistema electoral o tema de elecciones generales chaymanta rimananchik karqa, pero manam tiempo aypanqañachu. Pero ichaqa kayta yapachaykusunchik riki aw. Pensionistanchikkunamansi yapayta munachkan qullqita presupuestota, allinmi chaytaqa yapachaykuchunku atispaqa riki wawqillaykuna panaykuna, paykuna riki punta allin kaspanku trabajapakuspanku riki aw aportarqaku riki aw, quizás chay fechakunapi asllata ganarqaku, quizás chay fechakunapi riki hasta pensionninkupas menoschalla karqa riki, hina chay menoschallata cobrachkanku riki aw. Kansi riki pensionistakuna 100, 200, 300 cobraqkuna. Chayqa riki ni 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 pensión 65 pis chaynaq kanchu riki aw. Entonces chaysi riki paykunata nichkan ya paykunapaya qullqichata yapaykusunchik a 800, mamallay mama, de 800 a 3300. Pero chay yapayqa kanqa mana ay mismuchallachu. De 800 a 3300, está buenazo, ¿ah? Así que nuestros pensionistas van a merecer un sueldo, ima niswantaq, un sueldazo, pues wawqillaykuna pallaykuna. Si de 800 a 3300, con 3300 pesos, tranquilito pues te jubilas. Chaysi nichkan riki primer incrementos kanqa 500. Chay marzopi otro incremento 500. Noviembre 2026 otro 500. 2027 otro 500 hasta 3300 man haypanankama chay 500 500 ta yapanqa wawqillaykuna pallaykuna. Primero marzo, luego noviembre. Chaynata riki tanteachkanku, bueno, yapachaykuyta munaspaqa yapachaykuchunkuya. Imananchu haykananchu, porque manam machanchikkunataqa ariki waqachinanta munaswantaqchu riki aw. Si esa posibilidad está bien, pero wakiq sectorkunapipas qullqi yapasqam kayta deben riki wawqillaykuna pallaykuna. Wakiq sectorkunapipas qullqiqa yapasqam kayta deben. Ahí está. Bueno, justamente vamos a terminar con este videito. Wawqillaykuna pallaykuna, Nepalpimi kaynata riki ruwarunku. Chay llapa llaqta mana kuyaqkuna tariki lliw kañaykarinku palaciontinta riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Ahorita vamos a un poquito aumentar volumen. Policiakuna qipan sukchakuchkanku. Kay Perú llapim policiakuna qarituchakun, ¿no? Mana hasta Rocha buskuna waynaña miles, miles hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Hasta carrito, ima Pinochito ninku riki, Pinochito. Policiakuna qipan suchukuchkan, kaykunata policía oramunku policiakuna balawan, chayllawan defendikun kay Perupiqa. Balawan, ahí está. Nepalpi kayna riki karurqa wawqillaykuna protesta nispañataqmi kañaykurqaku riki palacionkutapas, tanto Palacio de Gobierno, tanto Palacio Legislativo. Y de paso al ministro lo han matado, de paso a algunos más, como algunos políticos. Chaysi riki chaypi políticokunapas ayqichakunku riki wakiqkuna huk law llaqtakunaman ayqichakunku manchakuymanta mana wañurunankupaq. Chaykamaña wawqillaykuna pallaykuna kunan programanchik rikuchakuni pasachakuni. Vienen caviar.